ស្វាគមន៍ទស្សនិកជនជាទីមេត្រីបើយើងមកទស្សនាការប្រកួតនៅលើសង្វៀនគ្រីស្បានគុណខ្មែរគូទី 6 ដែលជាគូឯកបង្គោលក្រហមផាន់សង្ហមកពីក្លឹបចរណាយុវជនកម្ពុជាប្រហែល 75គុណខ្មែរបង្គោលខៀវសូដាសុជិតមកពីក្លឹបគូប្រេកគុណខ្មែរដែលធ្វើការប្រកួតនៅក្នុងប្រភេទតំនឹងបាទ 25 សង្ហាបាទទាត់ជើងក្រោមរបស់ផាន់សង្ហាបាតែងខ្លួនស្អាតដូចគ្នាអ្នកទាំងពីរមានទាំងបាត់ថាប់ដៃសាកសំជាគុណខ្មែរពិតៗហើយទាំងមង្គលក្រហមបាទផាន់សង្ហាទាំងមង្គលខៀវបាទគឺសុដាសុជឺបាទសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកស្រីប្រិមមជនជាទីគោរពស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីអប្សរាវិថីកីឡាបាទកម្មវិធីរបស់យើងគឺជាកម្មវិធីមួយក្នុងដំណើរឆ្ពោះទៅបាទស៊ីហ្គេមនៅឆ្នាំ 2026នេះដែរពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងវិស័យកីឡាហើយពេលខ្លះយើងអាចជួបជាមួយនឹងកីឡាករគ្រូបង្វឹកឬក៏ថ្នាក់ដឹកនាំហើយក៏អាចជួបទាំងអ្នកដែលចូលចិត្តដែលចូលគ្រប់គ្រងនៅក្នុងវិស័យកីឡាទាំងវិស័យរដ្ឋនិងឯកជនផងដែរបាទថ្ងៃនេះកម្មវិធីរបស់យើងមានកិត្តិយសបានជួបនឹងវិក្កមិនមរុកដែលលោកបានតែងតែជុំច្រែងនៅក្នុងវិស័យកីឡាជាពិសេសគឺប្រដាល់គុណខ្មែរនេះតែម្ដង ដែលលោកឈ្មោះប៊ុនវុឌ្ឍរិកាដែលជាម្ចាស់ហាងនៅខាងក្រៅខ្ញុំទស្សនជនបានឃើញហើយបាទគ្រីស្បែនដែលជាម្ចាស់អាជីវកម្មមួយដែលកំពុងតែទទួលបានវិជ្ជាប្រវត្តិហើយក្នុងនោះលោកក៏បានចូលរួមជុំច្រែងនៅក្នុងអភិវឌ្ឍវិស័យកីឡាគុណខ្មែរបាទជម្រាបសួរបាទជម្រាបសួរសុខសប្បាយបងតាសុខសប្បាយបាទអឺចង់ជម្រាបជូនបងដែរតាក់ទងនឹងឃើញថាបងបានចាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការ ចូលរួមអភិរក្សវិស័យកីឡាគុណខ្មែរហើយបងជាអ្នកអាជីវកម្មរកស៊ីទេមូលហេតុអីដែរបងបានជាបងចាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការចូលរួមអភិវឌ្ឍកីឡានេះផងដែរបាទជាដំបូងជម្រាបសួរតាសង្គមទាំងអស់ខ្ញុំឈ្មោះប៊ុនវុតិកាជាម្ចាស់អាជីវកម្មនៃហាងនំប៉័ងគ្រីស្បែននេះបាទខ្ញុំបានឆ្លងកីឡាបដាលតាំងពីក្មេង បាទពីក្មេងខ្ញុំធ្លាប់ទៅមើបដាលបដាលទៅមើបដាលបាទបដាលអញ្ចឹងនៅក្មេងខ្ញុំឃើញគេទាត់ភូមិផាំងភូមិផាំងវាយគ្នាទៅដូចសុបាយបាទហើយខ្ញុំទៅសុំម្ដាយខ្ញុំដែរសុំម្ដាយថាម៉ែខ្ញុំចង់ហាត់បដាលដល់ពេលអញ្ចឹងម៉ែគាត់រវល់វាយថាទៅបដាលទៅអីឈឺខ្លួនឈឺអីអញ្ចឹងណាបាទបាទតែខ្ញុំទុកចិត្តថាថ្ងៃណាមួយខ្ញុំនឹងហាត់បដាលឲ្យបានបាទហើយខ្ញុំក៏បានហាត់បដាល ដំបូងខ្ញុំជាមួយពៅសាក់សិតពៅសាក់សិតហើយបន្ទាប់មកបានខ្ញុំហាត់ជាមួយសេនថេនខ្ញុំហាត់ជាមួយពីសុផានមួយអេវិថងមួយអូវិថងអីតតតគាត់មកនឹងបាទអានឹងហើយជាជំរុញខ្ញុំឲ្យយល់ពីកីឡាករថាកីឡាករហត់បែបណាកីឡាករស់នៅបែបម៉េចជីវភាពបែបម៉េចគឺខ្ញុំយល់ពីជីវភាពរបស់កីឡាករបាទឃើញថាបងបានស្វែងយល់បន្ថែមហើយហើយគិតថាស្រឡាញ់ហើយ ប៉ុន្តែមួយរយៈដែលបងផ្អាក់បែបបងមានអាជីវកម្មនៅក្នុងដៃហើយយើងឃើញថាការបើកអាជីវកម្មនីមួយៗគឺមានការរវល់ហេតុអីបានបងអាចចំណាយពេលញែកមកចូលរួមនៅក្នុងនេះវិញហើយបដល់ពេលនេះតើអាជីវកម្មរបស់បងឈានដល់កម្រិតណាហើយបាទតាក់ទងនឹងដែលខ្ញុំឧបត្ថម្ភទៅកីឡានេះវាមិនមែនសំខាន់តើតែខ្ញុំចំណេញទេតែសំខាន់យើងស្រឡាញ់ស្រឡាញ់ហើយវាដល់ពេលដែល យើងមានថវិកាតិចតួចសម្រាប់ជួយទៅដល់វិស័យកីឡាហើយខ្ញុំមានទីតាំងហើយខ្ញុំមានពេលវេលាខ្ញុំចេះគ្រប់គ្រងពេលវេលាក្នុងការបើកអាជីវកម្មហើយនិងគ្រប់គ្រងពេលវេលានៃការធ្វើការផ្សេងៗហើយខ្ញុំចេះគ្រប់គ្រងពេលវេលានៃការធ្វើបដាអញ្ចឹងវាអត់លំបាកទេសម្រាប់ខ្ញុំនៅពេលដែលយើងស្រឡាញ់ហើយតែយើងស្រឡាញ់យើងអាចធ្វើអីបានទាំងអស់បាទ ហើយការផ្ដល់ជូនបើកធ្វើការបដាល់នេះយើងធ្វើជារៀងរាល់ខែក្នុងមួយខែយើងធ្វើប្រហែលដងទេបងបាទឥឡូវតកតងនឹងថវិកាយើងនៅមានកម្រិតអញ្ចឹងមួយខែយើងធ្វើម្ដងមួយខែធ្វើម្ដងបាទមួយខែធ្វើម្ដងសម្រាប់ជួយដល់កីឡាករក្មេងៗយើងជាថ្នាលក្មេងៗឲ្យបដោះពីក្មេងសិនទៅហើយថវិកាដែលមានតិចតួចជាថវិកាផ្ទាល់ខ្លួនខ្ញុំហ្នឹងគឺសម្រាប់ទៅឲ្យកីឡាករក្មេងៗ បាទក្រៅពីបងតើមានដៃគូណាចូលរួមជួយនៅក្នុងការបង្កើតជាលក្ខណៈបដាលសម្រាប់ខ្លួនឯងនឹងអត់បងបាទរយៈពេលដែលខ្ញុំធ្វើមកនេះគឺមិនទាន់មានទេគឺថាការនេះផ្ទាល់ខ្លួនខ្ញុំតតែម្ដង
chân như cùng rung này cả chậm nái còn mình thích đấy nào bạn mẹ bảo gặp đó chún của không một khái dương vay mà đón và tam bỏ với ai chờn là ngày nữa thấy giờ ca pê để dương chập đam thưa ca mới thì nên ta nếu không mua than để dương thưa nên ta nhưng miền ca có một chỗ còn đặt na đấy và ở nơi pê được nhom ban vừa nơi ca mới thì bắt đầu thân nào đấy còn mai thân nào đấy cứ miền ca có một chỗ chờn vì mà chợ than chung vinh nông hàng bằng nông chung vinh green mall the green mall community mall đấy cứ khi mà tết sơn na chơn mình tham tết sơn na chơn tiếng khang chung vinh những tiếng thị chôn đại quạt màu hộp ấy những thứ này cứ quạt màu tết sơn na được kia ba tết sơn na được kia ba chẳng được xa cái đây sơn lánh thì chọn châu ruộng được đồng ca chui thấy bong mũi chết trong su bong đây không mình để vài nít tờ dương ở trên con màu bị khang na đấy để châu ruộng mà thôi ca bắt đầu được nông cam thì bong ba tết tông nông bắt đầu này cứ chúng tôi lúc bây giờ phản ứng qua từ bộ môn là tam club xem xem đại miền khmer đại hạt và đảo nắng ở qua màu bạc cốt màu đầm bay ban chỉ tham gia tro trung chỉ hiệp qua phải chạm ngay và to tiền chúng mình này dương cục club ở tầm máu dương từ tour về khám bằng và tái dương mình cầm rất là dụ thế bằng cầm rất là dụ thế nào lắm dương cầm rất là dụ đài chân dương mà đâu mà đâu chân mình toàn cho ba đài thế nè vì vô nhóm tục bị chụp hàng còn nè riệp trong tám năm tư và mấy pê của mình ai đài hay có thông pê của mình ai đài cả cầm rất là dụ nên cầm rất là lâu tám năm vì vô bị chụp hàng còn professional khăn năng và nhóm đã chỉ thảo cá tầm rạp ở riệp trong bong ai bị chạy chun thì không mùi khai một khai cùng luôn này ca chậm nái nó ai của mà đấy để bong ai chậm nái thôn tiền toạc luôn vừa lấy ở miền ấy thì miền đã bong này ai như ở miền đại cú ba rồi tầm rạp lớn nó về chỗ bọn đó là không mà khai chẳng nhưng mà ở phía bán ấy gọi là dương chậm nái cha dương chậm nái lương dương chậm nái lai kru tầm rạp màu cái là co nâng hay nâng ba tầm lái khuôn cái là co hay pet plane sẽ nâng chở nè chân dương miền rải rập tầm nâng hai co mình thay đây dương miền cả cả làng tiền chân khai cầu thiết miền thì co mà tiền miền nhận lực thực tiền chân dương thưa ở stong đa tầng ở ba ở stong đa tầng chân cầm rạch thà bản mãn cứ mình ai prap ban bộ đăng thà vì lược bòn tất cả sản lãnh dương sự kiện cắt thoi ca chân này không khuôn dương chỉ hoặc khuôn dương to nâng ca chân này không cứu xa mà chân muốn đầm bay vô mau thừa nâng bạn để thầy dùng lẹo bong đó là bong châu rung chui cắt thoi là tại bạn rất quan trọng là phù hợp thà cây lá ăn miêu phục chấm nô cho ba loa để to là miếng cá chung trên vì đại cú chia sẻ được bong dẫn chỉ với sài anh chốn và tại dùng miếng thun thiên nè khá còn miếng thun thiên và tại còn chấm này từ lừa một sền từ nè khá còn chui cây lá hay cây lá này quan trọng á phù hợp thà bởi dùng châu rung ban để thà dùng châu rung mà bị vọt hay chia sẻ và đào cùn cái máy chia cây lá tạo sinh nhan phong là ngày dùng ai giờ châu rung mà phải đẹp để xa thà pi pon phải bấy cầm chiếc thôi chìm chặt tẹt hay bộ phim lá cún không ai ní bộ quăng được trong dụ chôn đại bong và cả chỉ riêng đo khai ní khơi nhà không mấy phải gì ai đập ram chăn cho vậy để trong mưa khơi cứ đập ram chăn cho chẳng dạ pi đập ram chăn cho rồi có đập ram chăn láng mà chăn pi chăn quạt ai cướp và chỉ lẽ nào vậy phù than nơi bản nào và tìm mùi dùng luôn chết kháng khơi nhà kỳ cầm phong đại thừa bị thân là tới đôi khi làm bấy chung trên mà lo mình đến và nên chia cộng đồng sản khánh và tổ chức ban chỉ đạo hay nơi The Green Mall đại bang Vodica quạt ban bang cá nơi Vodica và quân chỉ riêng rõ khái đại chỉ cả rõ cả thì mỗi cứ chấm này thảo cả thuần thiên bị cả nông rô xa cả đôi chỉ cả rộng ban bị chỉ cả một bang ban cả bằng thoi nằm bởi châu rùm áp rẻ sân khâm tha nằm miên đại cu và giả ca một bang ở ban trả ơn nằm bởi chỉ cả chấm rung chất chất nằm nông ca châu rùm áp vọt và tổ chức nơi nông ca một thị áp ra về làm học viện thì mỗi bài dương sông mà tích dương được bằng to và bọc sông phía là bằng dương nơi viện thì phía trên bằng ta thêm
tôi chuyên ban chỉ cho bà hái ẩm bánh mính nơi không cả sầm nuôi chấm lái nơi không vẽ tim muối đại bọn Udica ban chấm điệp chun cùng rung nơi cả châu rung nơi không cả bọn sai cái lá hay cả bọn đỏ cả mình tràn chia sẻ với những người nhảy nơi tìm nhịp toán cứ chỉ cần lại muối đại chỉ cần lại nhảy chỉ một cam đề bà thì hãy thà đu green mall vấn đề chấm lái trăng thà vì play cứ miền Udica ban này thà sai viên bắt đầu là quân khmai muối cứ cả láng nơi chấm gần nào nơi tại một đó hay sai viên nước cứ sự tiền thà Chris Ben và Chris Ben cứ chỉ hàng để tôi sử dụng bàn khơi đấy nơi bị cởi và hàng là bỏ bong hàng là bỏ bong miền lụi ấy khá nơi con nông nắng hay cả lấy cổng bung tại miền ca chào rộng khăn hay thì sẽ phải sự tiền thà Chris Ben hay Chris Ben nó bắt đầu lấy khá lụi ấy khá chỉ một cam bắt đầu là tệ chứ trong trường hợp đó tôi sử dụng từng ở hóng thà hàng nông bàn Chris Ben nắng cứ lụi nông bàn tháo nâng nông bàn khuất và cổng bung là bay nơi tu tiên bởi dân dạng Campuchia đài nông bằng thanh nông nông bằng khuất nâng cứ chỉ ở tạc sinh nhàn chiết phò dương tòa tại mà đó chẳng đảm bây giờ sao chóp nâng tạc sinh nhàn chiết phò dương chiết nông bằng thanh nông dương bà cá chỉ khôn khmai có chiết bọc khmai dương chóp tới chùm môi phòng đài bà ô chẳng bán đi thà dương lúc nông bằng thanh nông hay nông bằng thanh nông bằng khuất nâng bọn vô bì kháng nam ở đây chẳng rắp nông bằng thanh nông lại thanh nông tôm nâng dương vô bì khai của cung sư màu lớn nâng cao sắp rồi cứ vô bị khát của phong sư bà chân này khuất với nhau khuất với cứ bị chán mà bị khát xoay riêng bà mà bị khát xoay riêng bà dương vô khuất tung thưa món hay còn mấy món bà dương vô khuất tung thưa tam đòn bà thua khuất nó được chuyển nơi bỏ ra tế nó kẹt sâu nghiên này hay còn xây nhằm đại chân biên tài chẳng dễ thật lại thân áo tung nâng lại khuất nó cứ biên là bởi tế cảm chìa dương chân dương thưa ai phần thứ hai là chỉ tạo sinh nhan phò dương nó cứ căn là bay lơ cha ở đại chiến này mình thì thà bỏ tiếc cái chuyện chậm nông pang tại bỏ ban nông pang rồi chỉ thân ao chỉ rồi bỏ mai dương nó chỉ tạo sinh nhan mới là o bài vật năng châu tới co là o tiền sản phẩm ao bỏ được thế nó từ sport hoặc mai bạn đây thà bị play nhất là bị play và ai lơ để dương ban bị ca thơ nông pang đó tịch túi vô mà thôi côn mai dương đó ôi là bay à bây giờ to tiền nhưng mình từ cuộc hàng lưới chẳng vậy tha ở cuộc cuộc đây nhưng chập đam bị thân nào lắm ca để dương ôi đam chơi cuộc bán từ từ chập đam bị côn chơi hay côn chơi nâng từ từ côn chơi để là o thử đại chi thử thái toa miền ngày miền ấy ở bị là o và hay ca để dương bắt đầu bắt đà này thân nào côn không ai nâng có đôi khi đây dương thử ôi mình đứa ôi cái lá co không nâng ở chế sự chi vật thoa, sơ là thoa, côn là thoa, đầm bay chi, tầm pean, non được xây từ ngày khẳng mục và đôi bàn đá có thể chuyên lươn nơi lươn của phục lộ đài và hay kết mà đó với ní ta chẳng nào ở mà thể chuyên đầy màu hàng bóng ta tụ bàn cầm đặt ná đầy thứ cứ tha hàng nồng băng đôi cứ hàng nồng băng là bay chả na đầy mình brand nơi sọc mai dương còn đấy mình là hàng bóng mới prao brand hay dương phơi nồng băng đẹp tôn nâng cái hai tháp là cả sip paul là bọc mai dương toàn là bạn và xem ra thể chuyên đầy cho màu quan tro nơi plate paul mai dương được nồng Chris Ben cứ chia thị trường đài nhận sai ha nộp lại tập hợp mai dương cứ máu lưu thà chia rồi bóc mai nó cứ quan tro mong mong đi quan tro chẳng hay bạn ta chuyện chuyện mai những chuyện này dùng khăng và chuyện này dùng khăng na hay côn mai có thử sao cho ông nơi bóc mai được như này vô quát quan tro côn mai và dương thử tại miền tịch tuổi chui từ chui đập bay thay xa phục nhóm còn mình men miền lưới trơn đồ nẹt đặt tay rồi cả lưới nẹt đặt tay gì đây miền chỉ một xuông miền ban phần na chui phần năng ai và trật tam năng chẳng gì thay dương miền chất được không cả châu ruộng và thảo cá về chia chấm này mùi hay còn tại bởi dương ai chia bánh chạy được bong gì mấy bong ai chạy nhảy pê về liền được không ai chia vừa cam cái đồ chia không cột xa nhảy chạy mò thảo cá đôi khi này bong nhảy mò chạy đặt thấy bong ở tiệm thông đường ca và lật đồng bằng đi ta đồng bằng thao đồng bằng phật ta viêm miên bằng hai bờ chôm thì mẹ bờ hang bong thế để xa ta pê khá dương khơi nhà cả bờ lật khá vì ta ở miền cẩm rất mùi thằng sông na chẳng ta ở miền bằng hai bong thì mẹ cả bờ lật sắp ráp cả bờ lật đồng bằng thao đồng bằng phật bỏ dưỡng cứ sông đà của sông đà ở trạ chiết vì pru ở đồng bằng mùi mùi so ta miền rupamon phật kỳ bà rupamon phật kỳ
rút bộ môn đại dương màu này có mình tới chỉ rút bộ môn đại lực lục vì na khi đây bộ bộ rút bộ môn này cứ robot bò thế được kia có anh đại dương bật thay một lần năng rút chiết chỉ cream robot chỉ cream chỉ cream robot thao dương á ở chỗ lại li thở sạch năng cho môi năng sau sẽ lấy phó bò thế không thế và hay quất đôi khnề dừng lia cho môi mà sai bò thế đôi khnề đã crop thôi nhiều chiên miên crop almond miên crop ai xem xem đã cho nâng ở về cho miên thạc không ai nâng bò thế về ai cho miên bàn chẳng thế và về về trong cái stand down đã chỉ đôi khnề và thực sự chân cầm thì bò dương không sập đá này riêng khay đời xa dương này dây tay chạy tuần cái là và tay chụp bong bún bún đi cá trong bàn dây ông pi chạy tuần chụp cam bong đời xa tha việc xa chụp chỉ mũi kia đôi bong bàn miếng xả mình chấn thì mũi dương ba cái chụp cam bong ba cái chụp cam lụa nồng pang miếng cà phê miếng để mình crispen và tay nồng pang nút bay chỉ phứ pi cái hà kêu sóng miếng phải thằng nào điểm và phải thằng nào chỉ mũi nồng khẩn hay sống khánh kỷ niệm đại quật và châu lục niên đi việc lại để chia chấm nào làm muối đại bằng phổ bị chia bộ rọt nước tay đập đó đôi chấm mạnh mấy châu mỏ và quật vậy thả mà sạ nồng bằng thao cứ rắm muối và ai đập đám hay có châu rùm bọc sọc sai chung bằng phổ bị chia bộ rọt đấy và nơi ní cứ cái hai tầng green mall hiện thời ấy nơi chết ở global house giờ tôi sử dụng ai mà tesla rồi có control và nơi crispin phù tha chấm này đại ca chỉ một cao nó bong rồi tôi bán cứ bong châu rùm thì mỗi ạ bởi đẹp và phải thân áo khuất hơi cùn khả mại và sạp chọp chẳng bán này và nhạc chung phía thả riêng play tình tích để xa sạp bán đi chẳng hay có xung phía nó còn nông đấy đồng bây thả bóng bán chỗ ruộng được nông áp bí vọt tình ổn đi hay tẹt tôn nông cùn khả mại đi bóng miên cầm rung nông bằng cách ở viên miên của bóng chung riêng chung cao bởi vẹn tìm mũi cứ mùi khá tầm đoàn thế ta dương miên cầm rung bằng cách ở miên một khai lang phi đoàn bay đoàn được buôn đoàn ọt vì chỉ plan khi muối chỉ plan là chỉ chấm hiến là bốn cứ mặc hai mà đòn. Nó bây để miền ca control nằm băng thanh nốt nằm băng phật miền ca để chấn chấm nô bị ca lụa nằm băng chấn hay miền đại khu dạ ca ấy xem xén khi mình chạm đam cho chấm hiến thì pí cứ cả lạc hai mà đòn hai và sân chia cái nét này can tài can tư nó không nong cái nét này này côn không ai nắng dương ai thưa đo mà tết mà đòn hay dương biên pin dương biên ca vay bạc cuột bài play play tam phê để giúp ai quay pi tuổi mui rồi có vay rồng bò chay rồi có thạch thêm ấy chăng á thưa đôi giờ bò tê hay chăng á và dương thưa ai play play dòng khán cứ cả quan tro nâng nằm bằng thân áo nâng nằm bằng vật thoại dương nâng hay tí pí cứ nẹo bà thầm dương khi nhóm nâng xoay rô nẹo bà thầm xem xinh nằm bây quan tro côn khám ai thân áo nâng cứ chấp đam bí khi nhóm môn kì đại khi nhóm trời tạm biệt tập lạp hiếp bằng cả ô bà thầm nâng đại ba sân khâm nâng chưa chạy bởi xa tha với đây chỉ chăn tét cứ bóng chập đam mong từ bốn ít cứ tải mà này tha tới vậy và tại nơi khoa nét đây châu rùm support mà này tha quan tro bật thèm và cây lá đôi khi mà chuẩn bị chun pi môn chẳng hề có đôi bóng mà mình xả đây cứ ở miền phố chỉ nổi tê và tại to từ miền cà lẹ bóng đôi bóng lẹ bóng mất cây lá đã đứng hay sầm khăn ca cắt không đồng prai nó bỏ nét đây chung chơi những co sầm khăn này thì mỗi cứ cru thì pi cứ sa đây châu một vài những cứ trong rãi nơi trong ca co sang sự mặt đặc biệt và đặc biệt luôn này đảm bảo khai để chia cái lá co để miền sơn đà phố tam để dạng để ca chung chiến và về từ ca đôi từ ca sự từ điểm thạc Chris Benny chẳng và về tranh bì chẳng ấy trong trò vai nơi Chris Benny ấy Chris Benny lo ta hay Chris Benny là cứ côn khmer này thôi mà chẳng về sự tâm thanh nâng bong chụp chi nơi thay bật top hay nâng bật to miền là bật ca chỉ tràn điện bà tôi sẽ và vẽ tỷ phí và sống sầm rạm bằng tết riêng được mà to chụp nên là không ở vẽ tỷ bấy đại chỉ vẽ trong cả
chúng tam giờ đi cam vùng rì ni ta dương nâng đô này cả bọc cuốt ở tam bọc phê để chụp ảnh rồi xa thà lấy dương thư gì đấy không mấy ngày mấy mà này ta dương mà này là dương vùng rì từ đó lại nâng hái cứ cà chao vào đóng cái này khăn này ta bóng miên bằng thay mà ông mà thà lấy dương ai như vậy thà cà đã đào biên cái lỗ vì hà bảy đó hà bằng bờ rồi có miên này rì tiết bà vừa thà này rì con khăn này bà sao dương ao dụ chun quật cùng rích sạc đan pool quật hái dương thời cùng rích sạc đan pool kháng UNRI tiền tám miếng cầm rôn ấy mỏng bà làm được không ca bạc quân nắng cứ dương miếng cầm rôn đôi giờ bom miếng sa chẳng cứ dương miếng tam mà dụ miếng đặt tham tập hết cả lỗ hai cò dương miếng mềm sấy sấy nắng cả ai chơi chơi rôn bạc quân đã ao tại miếng ao tại dương miếng lá cò đi chơi tới dương chặt khu quân ca bộ phận được nhiều chẳng hả bà hay tập tam phê cờ lô nưng cờ dương cờ miên tập tam phê đại dụ nưng cờ dương cờ miên đại hay bậc ca chỉ biến đi đấy bà dương bậc ca chỉ biến nó về đại dương căn là miên cả quan tro căn tập chớn miên nẹo của thầm căn tập chớn dương nưng phượt biến môi phải chăm khai phải chăm ấy nó phải vải vô biến chẳng á bà hay miên cùng rung buồng rít đó tam khai đó bằng khai phố khai khác vì để miên bắt đầu rồi đón còn mưa từ tam rồi chọn thủ thế thì tại vì là dương từ quay từ đó thì tăng nó mù than với nhưng kết hai ca còn trót chứ bà chỉ miên phiệp đi về chuyện và vì chỉ riêng đại những ai cao miên là ứng sản phẩm từ quay từ tam khai vì phù nhưng score nhẹ luôn nơi bản đà khai nhẹ thông nơi tam bản đà khai cho nhưng đặc biệt nào xong từ quay nhưng chưa chạy thác quan nâng spa cung nâng dùm rạp ở trong đạ ca và khuôn người ta mà đạ khai nâng côn khai thân nào nâng hơi xâm khăn bằng phốt nó cứ nệ ô bà thòm đại cung văn đại cung ô bà thòm nâng miên chấn nhưng vô ta đạ mộng vì vô dương miên bọc bà sọt sạch tới hơi mùi bình tiết bọn khơi nhai Chris Ben là miên ca chạp rõm xung bây giờ chúng có miên ca chạp rõm đấy mà dịp chúng phơi ca nặp bọn xung phía bà nên ta chạp rõm nà mẹ cảm thi bất sự tình yêu là Chris Ben này mùi bình tiết ưu tí ho đôi chìa bọn bàn cầm rung nâng bà ca Chris Ben mùi tờ cái lãnh mòl xe hay cái chẳng oi bọn bà ca xài viên nâng cho ông bà ma tha đại cụ nam mùi quật chẳng oi bọn chạy rùm lê nhung thông ca chúi quật chẳng bà ca đôi bọn đài bà bọn nâng bắt đo là chìa cái hai tháp bật sau đưa có vay xem quạt đấy là bây ở quạt châu rùm chui ạ phải rẽ cung thay cho mỗi bọn và bên nào dương sờ lánh bên nào dương che chay rồng lệ và bên nào sờ lánh đôi dương tay này dây tăng bị đam ra sờ lánh cứ cả ao và dương sờ lánh cung thay dương mình thường ao về dương mình thường ao về dương chay rồng lệ nữa cái đây sờ lánh dương nâng từ đó nẹt đặt tay tiết để kê sờ lánh được cái này về khắc quạt quạt bật bị sau qua thời ca bao bị sao đúng qua thời ca em xem nhưng qua đó bao bị sao hay qua từ bậc cao
à nâng tọt tiếng cũng như sờ chật cứ miên tha thưa ao nơi chuẩn nâu đào mấy mấy nơi cào hay tí pi tiết và đốt và đa thôn thiên mà nước bị khổ nâng ao miên ca ca anh la ưng che miên miên này tha nó về để quạt chập và đa và đa tới quạt miên bỏ bị so tăng bị khmer tới quạt dù cam để chấn vì thôm lá cũng cứ miên bỏ bị so nông ca vay chlon và tê chlon ấy cứ chập và đa bị thân na nâng ảnh bà tí pi miên tìm xa chờ anh điện mà Christmas mùi bong từ à lâu mà từ cầm hôn nút cầm luôn từ nhá và chẳng bạn đi thà lộ mình đến bạn cầm đợt ní vì chỉ phải chụp nhanh mũi xong ra cái thà mà trả chỉ được cam được gọi business say để miền vùng non này không có tròn chuối hay mùi tiết ở bóng miền ấy chỉ xa một tiêu nhiêu đó quạt đấy đầm bầy quạt châu rùm của ta nhẹ để tròn châu rùm pê khác quạt tròn và té quạt khai nửa pê để quạt phơi hái hạ đôi chia mình được tua bán được là tập lọ tập lọ màu bình xa một tiêu nhiêu đó nhóm nhóm ở tiêu nhiêu đó sập rọ chun sừng đai Adam trùng nè ông nhà lục tiền tiêu lục lục xây nên cả nhà từng o ôp thầm chỉ thay bậc ca tịch tu cho đôi sẽ đang đào ca và đào cùng không ai thân nào dương ni tịch tu làm bậy ban chỉ thay bậc ca làm bậy nhóm và làm na ca và to từ ngày một tiệt thì vua nhóm chân này luôn ai nhóm rồi ngày nó chân này luôn ai chạy từ một cái tay lấy ban mà khai mà đón dương ban thì luôn ai không răng bên đi bên đó nữa bậy và to từ một tay và sân chia miền trán miền trán dương và to về chôn không cần đẹp nắng dương nắng và to từ tam đôi ta bìa tịt mà đong đôi co mặc hai mà đong từ tam nắng đài và vậy đã ai từ một bán lúc ta miền ca chui con tro kỳ nhẹ tầng ngọc niềm men khi ông tại nhỉ ba ấy ni cư chia vậy đã kể thà thân nạn được non cái lá trong bàn này đôi chia có xuống ở rung dù chôn nên cái lá đôi chia cái nạn cam ca được chọn bật cả cái lá gì cái này ta kèm sọc đại đằng non đó xem lại vị trí xin ăn tiệm bán như loại thay ní dừng khởi nhảy phai nạn ca nạn không ca xong bạn nhất trán nè tiếng ba và chân ai hai slogan tiếng mascot rút ni mất nhà hay rư cái hai thà ni mất nhà phần sea game nâng tỷ liên tầm khăn khánh đôi chơi cái lạc than một đỏ để chú và có dương bàn để xa thà dương miền sanh để phiếp đôi bóng bàn miền sanh chẳng về để dương miền sắc sanh để phiếp đôi chơi bóng ai bạc ca ở chi bạc cam hái bóng miền chụp này mũi phát đỏ lời vĩnh tam phải dẫn cái ca phát đỏ chỗ hàng cây lá gửi được cả nghĩa sọc rồi xem đại dương chụp này thuần thiên bảo dương anh chỉ cầm chia chẽ của chun po ở chi bạc cam một bóng căn đại miền ca thì chụp đàn bàn than tiết đầm bầy chỗ rùm được cái nông ca vót sẽ được cái chiết cái đôi chia và vì sai cái lá đồng bây ở vì miền đồng nà cà vừa tha này lưu phục lúc bằng cây lá vì ai thua ở dương và co sang một lúc co sang cùng chết đôi đại ăn xa đã bỏ xong lại để chú chẳng bắt tôi xin chân chia tì của lúc bà dương cái giá cầm thì này áp xa với thầy cái lá chẳng bày vẹn đại bàn thua bọt xong phía bà chỉ mùi nâng bóng đại chia mà chắc bà hàng Christmas hay có miền hàng Christmas ấy cùng nên mà các sa khai giải trán room chỉ mui nằng sai viên bắt đầu tới chỉ mui làm bây giờ chỉ cả mui bắt đầu là cả những con cá phải rẽ những áp vật sai kê là cồn khmer bằng thành tiệt hay dùng cơm thà nằng tam bản đa đi thì đi khai công tập ở nằng miền tam để rẽ để cả ông piu niêu đồ bóng làm bây giờ room những con cá chuối ở cồn khmer này cắn tay đi chìm rán bằng thêm nơi nông rìa chiên là chả cam chi bạc dư chốn bạc cam thì áp sa ra vì thầy kê là trên đó thì mình chọn ở cồn chỉ phù bóng bùn bùn đi cá để bàn đó kể từ chỗ nông bọt sân biển và dương tăng về đám rồi đòi chọc dương nông bản to chụp nia nơi nông cam thì chịu bản to bản to khả năng ít trong bạn chẳng bị chết khi nhà sân bọt sân đuối chỉ mùi nông bón xuống mà cuốn nông xuống chỉ bị liền